Wari Safuna Tabirabusumbo Taramna Okshari Ikai Kumnazari Nganba Maibumgi Tabum Tara Wari Asigi Mari Suba episode Mayam the Kutol Tamjari Memsana Kaidore Hainhangaki Rabaina Yamna Nuaitana Ai Office ki Tabaki Aruba Amana Satabayadre Karati Kuirani Jahi Amani Asumna Hiraki Wafam Masida Memsana Kaidoraki Adubo Pazana Chalo Aisu Pazana Layram Dushidi Karimata Nuaita Batokano Asumna Haiduna Layrami Matangi Numita Rabai Magi Nupi Angang Imung Taduk-tuna Mahaki Tabak Adugi the Makta Jetki Memsasu Magi Mapuroi Yaudana Matam Kara Lelaki Asumna Jahi Amagi Matamdu Haukibana Rabai Jetliba Tabaktu Umnamak Lusiladuna Nasidi Mayum Halakne Adubo Man Halak Badadi Magi Memsa Amadi Macha Adu Imung Adu the Labor Udi Harau Harau Nupi Angang Urani Haiduna Mayum the Lak Sekibani Memsa Lay Trabada Rabai Imung Aduda Undunulay Sakina Masagi Haksangdu Nom Dunakawi Ibungo Rabai Taburo Nambo Rabai Masadu Kangprek Kangna Ima Kaidore Asumna Hiraki Sakina Nangbunga Sai Halak Badagi Nangi Kada Changlagalay Kibadagi Sungtok Hek Toglak Tabaduda Kaidora Bano Haitana Imana Changlak Dibani Pana Yamna Sukawi Adubu Sungta Hek Tada Baduda Kaidora Bage Nangbuna Sadungam Dabro Rabaina Ima Memsadu Yam Uningi Mabu Kadai the Chalungani Sakina Ima Sukangde Mana Topa Laksani Asumna Hiram Lagatoki Rabai Su Magi Kada Lewi Rabai Magi Pondo Putokuna Punkaya Tarabage Haidunu Yengi Numidangi Matam Oiramle Rabaina Matam City Yamna Tengam Ledana Aiding aside the gate Wakalamada Lerure Asumna Haiduna Ai Memsabu Panganabati the Bayade Rabai Sukangi Mama Sakina Memsabu Kaidununda Nung Sibangam de Haiba Maki Mamana Yum Asidagi Tantok Piramgani Haibisu Kangi Adubu Mama Sakigi Arun Batabak Singadudi Rabaina Matamduda Kankibadi Late Matangi Numitani Ibohol Amadi Maki Masanupi Makoi Ani Rabaigi Yum Dalai Ani Dulak Pada Sakina Harau Kausili Aduga Nungai Wari Watai Kaya Sadun Lerami Rabai Su Tumba Hugaluktuna Makada Kumtarai Rabai Yumsi Jekna Matak Maka Sabani Rabai Kumtarakpa Ubada Ibhol ki Machanupi Toibidu Masadu Matum Marang Hawi Momo Nokshay Rabai Su Makoi ki Manakta Sangsilaktuna Wari Watai Kaya Sanarami Matang Duda Sakina Ibong Rabai Toibiga Nangalu Hongnaba Imana Nangi Tamo Ibholga Walu Sinarabaniko Ibe Matoibina Suyarabani Nakoi Apapan Numidama Lepna Gadabada Mangairabani Nang Bukari Haining Bagi Matang Duda Rabaina Ima Aimadu Yabangamloy Toibida Mok on Sinduna Ainu Pitirabani Nang Dilay Sabini Nang Butandro Ainatrasu Atopa Pakang Mayama Malaybani Nang Bunupa Pangzadabadona Nupi Leraba Ingonda Natradi Nang Nupalay Trabro Asumna Hiraki Toibi Mamaidu Ngang Sang Ngang Lake Wahi Sing Sitabada Toibi Mamaidu Nongkat Papawang Kide Sakina Ibungo Karinu Nang Haribadubo Rabaina Marak Tatna Ima Aina Harisini Ai Hongbase Yabangamloy Ai Memsa Pangabatikini Asumna Hiram Naga Hogatun Chatki Sakina Toibi the Onsilaga Ibema Asumna Takna Koraki Toibi Wa Amatangamdana Mapanda Tokre Toibi Chatkibaga Ikan Kanadana Tung the Mangda Mabung Ibohol Su Adumak Chatkre Memsa Wakal Wana Yum Adudlewi Matang Duda Rabai Mamagi Manakta Amuk Sangsilatuna Asumna Hari Ima Ai Tabak Mafam Doina Matam Kara Layrurage Mafam Duda Layraga Ai Memsabu Tirurage Asumna Hiraki Wafam Masida Sakina Masabu Yamna Temzen Biki Adubu Rabaina Yaba Kobo Amata Laitana Mahakna Ningjariba Adumak Chatki Sakidu Wakal Yamna Wana Lewi
Sakhi phone lokthokuna miyoi amada phone tawi ngaihak leiraga phone adu receive tawrai aduga nupiduna kaidawre Sakhi asumna hairaki nupiduna hoi hairai Sakhina ise hayengsi aigi yumda amukta lakpidaba yadre isega tanadaba yadaba wari khara leire isega ai wari khara sananingi nupiduna hoi laki kaidawbagi lakloi nache leiringaida inauna karigi wagadoribano ise hayeng soidan laki asumna haiduna phone adu thamnaki wari sanariba nupi asi atai kana sunate maibi kabok laini mathangi numita maibi kabok lai ayuk angan bada haina kibagi matung ina Sakhi gi yumda lai Sakhi amadi Radhesyam makhoi anisu sathoktana yum adu da leirami maibi kabok lai lakpa ubada ani du yamna harawi imungda kausinduna wari watai kaya tawduna leirami Sakhina asumna hari ise aigi sasi memsabu mana phangnanaba thini masita haidun leikre ibuholgi machanupi thoibiduga luhongnaba aina honabani adubu mana yaba kawba leite isena amukta layeng biduna thoibida ngaunanaba khara sinbiyo maibi kabok lei wafam asi tabada haifet nokphet tawraga asumna amuk hairei adudi tawnuda nachadabu aduguba thabaktubudi nasidadi araibani adubu nachani nungaite adugi sarukpudi fajana thiem nongduna yananaba honabana phatro Sakhi upai leitana hoi haiba matagum tuminna leiki maibi kabok leina asumna amuk makha tan hairei nachanupanadi wari pumba khangdriba natra Sakhina khangdri aina tawba thabakpu kamdongna khangadoribano kabok leina Sakhi nangse angakpaniko nangi nachana purakba namaudubu pamde haidunabu hekta punsi tension hanki Sakhina se aidi tasengna pamde harisini madu nupidu madunani aina isiega tanaraga tawkhriba mayamdo magidi maduna hek matik charabani kabok leina nangi thabaktu tawrubadagi ngasidi aisu kharadi nungairedana asumna hainaduna punna harau harau nokminai kabok leina amuk makha tan hairei wafamsi kana kana khangi asumna hanglakbada Sakhina kanabu khangnege aikoi ibuhol sikaktani khangliba atei kana su khangde kabok leina wafamsi chin ani surakpa yaba nateko karigomba chin ani hek kangthorakpa matamda aikoi awaba tagadoribani Sakhina amuk hairei kasu tawroida karimata khalunu ise su nungaina leithokpiyo wakhal awaba mata khanbiruno asumna wari sanari aduga asomdana thoibi phamungda famduna thawai wana leirami mahakna Rabaibu yamna pamjakhibani nupi leiba nupa oirabasu namdana leisinge fawba khalambani Rabai makhoi ani angang oiringaidagi punduna lakhibani thoibina Rabaibu angang oiringaidagi pamjaduna lakhibani ngasi fawba adumak nungsiri Rabaigi khanbada thoibisu haujikti yamna nungairaktre Rabaigi punsida thokhankhriba awaba thongdoksing adugi matangda Rabaida wari pomba tamthoklage haina khalaki nongma Rabaibu kauduna lotlebo afam pomba tamlage haiba phirep asimak lepki